Kafari fann lík karlmanns við bryggju í Neskaupstaði í morgun þegar verið var að athuga skemmdir á bryggjunni. Tilviljun virðist hafa ráðið því að líkið fannst hér 11:00 í morgun. Eftir því sem næst verður komist hefur lögreglan aldrei áður haft undir höndum þekkjanlegt lík sem enginn veit hver og enginn saknar. Mynd af manninu sem fannst látinn í Neskaupstaði fyrir dag hefur verið dreift til allra lögreglustöðva. What's going on? Hvað er það? Ég veit það ekki. Það tómt að þenni, sko. Það inn og finna manninn. Ég ekki að fara að bíða eftir löggunni, sko. No, English, please. Your friend is not here, okay? We were too late. It's gone with the bus. I feel it. Back to the city. Þetta er penthouse í búð. Þú búin að stútfylla hana af ógeðslegum helvítis útlæðum. Meikar þetta ekki neitt? Hann þetta óleitt kettum. Bóbó, ég ætla ekki að láta ræna mig sér. One more word out of your mouth, I will slice your throat. Þetta er verkefni sem við byrjuðum saman og við kláðum það saman allir. Bútt!